Naypyidaw Zabyu Tiri tara rung kawn, htawng dam 2 ning jahkrat da ai KNC party ningbaw, Dawkta M Kawn La hpe Myitkyina Muklung, masat 1 balik dap kawn, Myen hpyen gumshan dap kaw nna, pungma 505 kaji hte kahtap nna tara shawk shawn jawat da ai lam chye lu ai. Masat 1 Myitkyina balik dap kaw tara shawk shawn da ai amu hte seng nna, du na ai bri shata hka jaw poi n du shi ai ten, jep joi tara jawat hkrum na masa nga ai lam, KNC party tsun ahkang nga ai salang langai shiga dap ni hte tsun htai da ai hpe mu chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap kawn, gara mabyin lawng lam a ntsa, tara shawk shawn da ai hpe tup hkrak n chye lu shi ai. Ya na zawn Dawkta M Kawn La tara shawk shawn jawat hkrum ai lam hte seng nna, masha marai langai hpe pungma 505 kaji amu hte sha, shara lahkawng kaw tara shawk shawn ai lam gaw, n byin ging ai, n tara ai lam re nga nna, mung masa salang ni tsun ai. Lai wa sai March shata 23 ya shani sha, Naypyidaw Zabyu Tiri tara rung kawn, Dawkta M Kawn La hpe pungma 505 kaji amu hte htawng dam 2 ning jahkrat da hkrum ai re. Myen hpyen gumshan dap ni ana zing madu la ai shata 6 na ai hpang, August shata 25 ya shani, Naypyidaw kaw rim hkrum ai re. Rim hkrum ai shata 7 na ai hpang, tara rung kawn, htawng dam 2 ning jahkrat da ai re hpe mung chye lu ai.